Mina olen endiselt Allar Veelmaa. Tänases videotunnis räägime me reaalarvude piirkondade ühendist ja ühisosast. Kõigepealt tuletame meelde, mis on siis kahe hulga ühend, mis on kahe hulga ühisosa. Nii et näete, meil on kaks hulka. On näiteks meeste ja naiste hulk. Ja kui me meeste ja naiste hulga oma vahel ühendame, siis saame ilmselt inimeste hulga. Sellel ühisosa paraku puudub, näete, meeste ja naiste hulga ühisosaks on loomulikult siis tühi hulk. Aga kui me võtame mõne teise hulga, võtame lihtsalt ühe hulga E ja võtame mingisuguse teise hulga, näiteks mida me tähistame siis I-ga, siis nendel kahel hulgal võib olla täiesti ka ühisosa, näiteks eesti keelt kõnelevate inimeste ja inglise keelt kõnelevate inimeste puhul on kindlasti olemas ühisosa, ehk siis ühisosaks on see hulk inimesi, kes kõnelevad siis mõlemat keelt. Ja samamoodi on siis ka nüüd arvudega, nii et võtame ühe reaalarvude piirkonna, näete, piirkonnal on siis miinus kolmest kuni seitsmeni. Mõlemad otspunktid on nüüd kaasarvatud, hulkade tähised on alati siis suured tähed, nii et suur X ja suur Y. Ja hulk Y olgu näiteks siis nullist seitsmeni, null on kaasarvatud ja seitse on välja arvatud. Märgime need kaks reaalarvude piirkonda nüüd siis arvteljele. Miinus kolmest seitsmeni. Kuna mõlemad otspunktid kuuluvad piirkonda, siis kasutame siin kandilist joont. Nullist seitsmeni näete, null kuulub piirkonda. Ja seitse piirkonda ei kuulu. Järelikult nulli puhul kasutame kandilist joont. Ja seitsme juures läheme siis juba ümara joone peale üle. Ja kui me tahame nüüd leida nende reaalarvude piirkondade ühendi, ehk siis võtame ühest kõik ja teisest need juurde, mida ei ole, siis te ilmselt panete tähele, et me peame hakkama võtma arvust miinus kolm, kuni seitsmeni ja mõlemad arvud on siis kaas arvatud, mis sellest, et seitse ei kuulu teise arvu hulka. Nii et ühendades need kaks arvu hulka saame siis, näete, sellise piirkonna miinus kolmest kuni seitsmeni mõlemad otspunktid on kaas arvatud. Hoopis teine jutt on aga ühisosast. Ja võtame nüüd siis kaks sellist piirkonda miinus viiest kuni seitsmeni. Näete, miinus viis on väljas, seitse kuulub piirkonda. Nüüd seitse kuulub ise piirkonda ja kaksteist on siis väljas. Ja teeme jälle siis joonise, nii et märgime siis need piirkonnad siis arvteljele. Kui me nüüd ühendame need kaks arvu hulka, leiame ühendi, siis loomulikult näete, meil vahepeal ühtegi katkevust ei tule, nii et miinus viies saame liikuda seitsmeni ja seitsmes saame liikuda edasi 12. Järelikult nende piirkondade ühendiks on siis vahemik miinus viiest
12. Miinus 5 ja 12 on välja arvatud. Nende piirkondade ühisosaks on aga ainult üks arv, mis kuulub, näete, mõlemasse piirkonda ja selleks arvuks on siis arv 7. Ja et sellisel juhul paneme siis, näete, niisi kirja, arv 7 on nende reaalarvude piirkondade ühisosa. Võtame kaks reaalarvude piirkonda jällegi. Miinus lõpmatusest kaheni. Ja tegemist on siis lõpmatu vahemikuga. Ja kolmest lõpmatuseni lõpmatu pool lõik. Kui me märgime need kaks piirkonda nüüd arv teljele, siis miinus lõpmatusest kaheni see vahemik näete näeb välja siis niivisi, et kahe juures on ümarjoon. Ja sellesse piirkonda kuuluvad siis kõik reaalarvud, mis on arvust 2 väiksemad. Kolmest lõpmatuseni 3 kuulub piirkonda sisse. Ja nüüd, kui me hakkame leidma siis ühendite ühisosa, siis paneme tähele, et nendel kahel piirkonnal ühine piirkond kindlasti puudub. See tähendab seda, et ühisosa neil ei ole. Ühendamiseks peame ka kirjutama nüüd piisavalt keeruliselt. Näete, kõigepealt siis tuleb ju lõpmatu vahemik miinus lõpmatusest kaheni. 2 on piirkonnast väljas. Ühend. Ja nüüd siis tuleb, näete, kolmest lõpmatuseni, 3 kuulub piirkonda sisse ja lõpmatus on jällegi väljas. Nende piirkondade ühisosa, ühiselt viirutatud osa mõlemal arvuteljel, näete, isegi on olematu. See tähendab seda, et selleks ühisosaks on meil siis tühi hulk. Ja sellega me täna ka lõpetame.